Koj puas li cas? Tsis tshua los yem tsis muaj neeg lub lawm. Kuj no no thiab es, zaum no koj nrog kuv los ua si no puas lom zem no? Lom zem tshaj plaws li os. Yog tias xyoo no tsis muaj koj ces kuv yeej tsis lom zem li hos. Yog li ntawd kuv zoo siab tshaj plaws, kuv xav tias kuv yog ib tug neeg txom txom nyem xwb es koj tseem nyob los kuv ib sab los noj peb caug no thiab. Koj niam koj txiv los yeej tsis pub wb ob tug sib hlub li, kuv kuj nyuaj nyuaj siab kawg tiam sis mas yog hais tias koj hlub kuv, koj nyob rau kuv ib sab ces txawm lawv txheem wb npaum li cas los kuv yeej hlub koj. Kuv yeej zoo siab tias muaj koj, txawm hais tias koj txom txom nyem xwb los kuv yeej txaus siab hlub koj mus kom ib txhis li mas. Ua ntawd, nrog kuv ib hnub no kuv tsis muaj ib kis nyiaj yuav mov koj noj, koj xav xav cas na? Kuv tsis xav li cas li os, txawm tias koj tsis muaj nyiaj yuav mov wb noj los tsuas yog muaj koj nrog kuv ua si xwb ces yeej tsis ua li cas li mas. Niam txiv, kuv twb hais rau koj tias kom koj muab koj tus ntxhais mus, cas kuv tuaj txog tsis pom koj tus ntxhais nyob twg. Kuv no koj, kuv maiv ne. Koj txiv, dab nyuam qhuav nyob no no tshaj plaws li os, tab sis mas koj txhob kuj ntawd, kuv tus me maiv txawm mus yuav fawm los noj xwb, sab ntawd tos ib me maiv los. Koj kom kuv siab ntev cas, koj kuv me nyiaj na koj paub los. Tau ib hlis ntau no koj twb tias tag kiag tau 30 no ces koj muab rau kuv li, tas 30 no kuv tuaj txog tsis pom li. Uas muab los tsis muab them ob npib los li. Koj niam nqa dab tsi mus cia? Me tub, thaum ntawd mas kuv txais koj ob npib tiag tab sis mas twb ntawd no kuv twb tshuav nco qab tab sis mas siab txias txias tau ib pliag me maiv los. Me tub, twb yog hais tias koj tuaj lig lig ntshe kuv tus me maiv pais tab laj os, nyob ntawm koj tos ib pliag zoj. Tau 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 twg, hais ncaj yawm txiv, yog koj tus ntxhais tsis los ces kuv coj kiag koj niam tais xwb mog, coj koj poj niam ntau hauv kuv hais muaj kuv ntau. Koj niam, tsuas yog hais tias tus me tub no hais ntawd ces koj txawm luaj ntxhi li, koj txawm ntxhi li. Koj txiv, tsis yog na, leej twg kom koj pes txais nws nyiaj na, cia li mus nrhiav koj tus ntxhais rau los mas. Es thaum ntawd pub pub, tsis no muaj tsis txais na, tab sis koj niam, kuv tsis nyiaj them nws. Tsis muaj li os, twb muab yuav qaib hu plig 30 tas lawm ne, mus nrhiav koj tus ntxhais rau pab. Me maiv tab tom los txog tod li. Pais coj koj tus ntxhais pab. Me tub, koj yuav yuav ces pais coj lawm. Koj niam, mus coj, mus coj. Thiab ntev me maiv los, me maiv los ces tej me maiv hais lus qab zib no koj tsis sau nqi os. Thaum muaj pluas, yog tias koj tus ntxhais tsis los ces kuv nqa kiag koj poj niam ob npib koj los paub. Koj poj niam ob npib, koj tsis muaj pluas ntau. Pais coj los, coj tas zog los, coj los ntau. Me ntxhais, koj pais dab tsi na? Twb hais tias kom koj txhob nrog neeg txom nyem no ne. Pais tsev. Kuv niam, es txawm li cas los wb twb sib sib hlub, kuv txiv nej txhob xwm wb mas. Tus ntxhais peb, koj tus ntxhais na, koj tus ntxhais ntau ntau, koj peb, tus ntxhais na, koj tus ntxhais, koj tso koj tes, koj tso koj tes, koj tso tes. Niam thiab txiv, wb sib hlub ntev es cia wb sib tham no. Koj yeej tsis muaj tso kuv tus ntxhais. Koj mus hais tus neeg na, kom nws txhob tawm kuv tus ntxhais. Koj tham tsis tau li yawm txiv, kuv xav, koj mam kuv tham ntawd los, koj puas paub tias koj niam tim kuv ob npib los paub. Mus na, me tub, tso kuv tus ntxhais. Koj puas li cas? Coj mus, coj mus, koj rau kuv tus los twb tsis muaj tau li koj. Thov kuv niam thiab kuv txiv. Tso tes. Me ntxhais, cas koj tsis mloog lus li na, mus tsev. Koj tsis paub tias koj niam nraug no txom nyem li txom nyem los? Tso tes. Tso tus ntxhais na. Ua yawm txiv, sab no tau tau ib pliag rau. Txhob rau loj tau mam ntau no. Koj muab coj kuv tus koj mus koj puas tau ua dab tsi rau li os? Tsis tau ua dab tsi os, ib sij tuav tes. Tuav tes tsis os. Tus tsis tuaj, me tub, zaum no kuv ntaus me tub ces koj txhob txhob nqis na. Koj coj me ntxhais mus yuav. Me tub, koj yuav ces koj coj mas lauj, koj tsis coj ces wb tsis coj mus, nyiaj rau koj ho. Coj mus. Kuv niam, kuv tsis kam yuav nws, kuv yuav yuav nws xwb. Coj tus me ntxhais mus. Me ntxhais, koj tus nrau no txom txom nyem na, tseg nrau tus no thiaj muaj nyiaj. Coj tus ntxhais mus. Koj txiv, coj mus lawm. Nco qab, kuv twb tej yuam kev os. Koj niam, cia lawv sib cub lawm. Cia lawv sib cub lawm. Lom zem kawg.